Yeah, ndithu takulanda pa Malawi cameras pali nkhani zingapo apa. Just here. Richard Zinyongo, evangelist Richard Zinyongo, ndithu wadzula mchitidwe wa timaprofiti tina timene tikumafuna kumatchuka kwambiri pa Malawi ponenelera komanso panga prophesy kulosera za ndalezi. That means maprofiti amenewa ndonena kuti sikuti ndiobisika mkwadzi wasoniyo. I think pali pongo ikira ndemanga. I think amene akunena maprofiti akawiri. I think enawo bobo enawo sotu kwadziwa enawo kumana amene akudziwika bwino kwambiri amene akuoneka zoti afuna kutchuka kwambiri pa nkhani yokhuza ndi kunenelera ma zisankho kuti aya awina ndi wakuti chenchene ndawiri. One pali Liabunya, Austin Liabunya. Austin Liabunya ndi prophet amene zokamba zake zimasintha daily. Like over apapa basi mulungu anduza kuti apangeza kuti awawa kena one over achakwera awina completely awina akapanda kuwina muzandipe kana kwasinthaso abweraso iya apa mmezi kuoneka alakukitsa complete chifukwa makuti maprofesi anozi kuti akungosintha nde pali prophet akuti a general awesome akuti ayi ndimakambira ndi mulungu nde mulungu azipanana ndipeza kuti ayi ndikapange negotiate ndikakambira ndi mulungu kuti ayi asinthe chifukwa mulungu wanenetsa kuti DP sizalowaso mboma nde anabwera DP ndinapita kwa mulungu ndithu ndakambira naye. Like seriously, iwe ungakambira ndi mulungu, iwe ungakambira ndi mulungu kukhala meeting ndi mulungu? Nde evangelist amene ndithu akudzudzula maprofiti amene wawa amene apanga zimene zizi sizabwino osasewera ndi mulungu yayi. Mutha kubwera ndi kumangoyankhula like mukungogesa tingoyerekeza mukupanga predict. Aliyense akhozopanga zimene ali ndi ufulu komano to involve God in this, aye, that's not wrong. That's not wrong. Nde I think uthenga umenewo ena amene ndamasulire. You can take me to jail, take me to court. Mali mananko choncho komano anthu awa ndawiri I think awiri awabonjeza kwambiri Liabunya ndi awesome. Prophecy yosintha daily. Basi apapata basi mulungu akuti chakwera awiri basi mulungu akuti chakwera sawiri basi DP akuti iwiri basi akuti siwina like every day. Basi makambira ndi mulungu mulungu wandionesera choncho nonsense. Emene yapita. Okay, 10 tilowenso pano kuina. Ine ndiyona kuti Peter Mutharika komanso Lazarus Chakwera anthu awiri amene wawa ku debate kuja ku presidential debate kuja kumene kumachitika ma debate mukumbukiranso niyo akuti anthu awiri sakapezekako. Anthu awiri akuti sakapezekako completely, definitely, vehemently. Anthu awiri wakuti ku debate kumene kuku sakapezekako nkhani ndimeneyo. Right? Nkhani ina tsopano ndiyonena kuti Pemphero Mphande, this guy is brilliant, you know. This guy is genius. Anyway, Pemphero Mphande amandiwaza when it comes to history also geopolitics, right? Yeah. And sometimes I used to disagree with him pankani business wise, you know. Sometimes he anaindika kakhedo gana kagofuna, you know, just like telling people, okay, it's very I think about nothing. When it comes to geopolitics, and that and to
ayayi amaganiza komanso amadziwa history amadziwa. Ndiye pemphero mpande wadzudzula achakwera kunena kuti inuyo mukupanga mistake kwambiri, mwasintha Chileka airport kukhala Bakili Muluzi airport. That's nonsense. Zopanda ntchito zimenezo. One, mukuchotsa mayina. These are historical names. Amene ndi mayina akalekale mayina. The nation that has got no history, dziko lopanda history ndi dziko should we say lopambwana, limakhala lopanda direction. Iso dziko lizikhala ndi history. History keeps us going. Come on, now Yonima akuti kuhesi chani mubasi mwasentha mayina. Those are historical names. Like, guys, I'm telling you, inuyo ngati like, as I don't know, but dziko limene lokhala ndi malo ena ake oti akalekale oti munthu waka visit dziko limene lokhala ndi like, it's like, you know, history dziko likhala ndi history. Like, mwango sentha zinthu bola zimene zilo amayankhula ndi pemphero mpande kuti bola ngati ili politics, ngati zili ndale, ngati mufuna, ngati ili kampeni, mangani zinthu zanu zanyuwani kenako muzipatse mayina anu, osati muzipatse mayina ina muchose mayina akalekale mike mayina anu. Ndiye chani chimenecho? Tikhala dziko likhala lopanda history. Tizizokumene kuti oya ana athu akamabati azizokumene choke kuti mwanewe this is Chileka airport. Maona ngosentha zinthu. Ndana yankha kuti Bakili Muluzi anakhala kuti iye amafuna kuzipatsa mayina, anakhala zaka 10 anakayika mayina ake mosemo sanapange zimenezo bwanji. Apingu sana senthe zimayina, right? Pamene anafuna kupereka dzina la chinthu anamanga yake must ndikuyikapo dzina lake. You understand? Osati kutenga chinthu chakalekale chimene chili history ya Malawi kena kuchika pasa dzina lake ndi zinthu zake akuti ndi zotani zokhala ngati zopambana chonchi. Ndi amene anamuganiza amene wapempha kuti muganizenso pa nkhani imene iyi, sikuti izizi zikusangalatsa yayi, sizikubeba kuhesi mubasi moma Chileka basi Bakili Muluzi airport. Anyway guys, awana maganizo ake ngati nzika ya Malawi aliyesa amakhoza kukhala maganizo ake. Ndi anyway, that's it. Apa somano tipite kundilande kumene ndithu Andrew Shadow MP amene wa MCP nayenso anali ku debate, komano it ended in tears. Anamukuwa kumene kukuso Amalawi makhala bwanji, mungokuwa anthu bwanji, like why? Sikani khalidwe yetu. Kulimbi kwa talika kunyambade kwa tani chimene chikufunika kuno ndi secondary school yeniyeni yokhazikika monga muno mtown. Chimene chikufunika kuno yang'anani kuphiri uko, kali yang'anani phiri lathu lomwe linyadira kwakulu. Phiri limene lija ndi ndalama zimene zija mmene muja mukuyenera mukhale chani mitengo anthu tipeze chani ntchito.